Shwmai, dyma'r rhan ola, hor chwilotwr, dau funud. Dwi ddim yn sicr os dyma diwedd haf neu dachrau hydre, rhywle y canol. A beth gewch chi yn agos i getre, lle bynnag yr ydych ymhrydain ym yw hwn, balsam himaleiaidd. Plenigyn diddorol dros ben, sydd ddim wedi bod ymhrydain ers amser hir, falle rhyw canlynyddau canner, Ond dros y pum mlynedd rhugien, 30 mlynedd diwetha, mae wedi ymledu ym mhob man. Cymaint bod pobl yn ei alw'n bla o hwn. Dyw pobl ddim eisiau cael e'n bwyty. Dyw e ddim yn neud niwed ond oherwydd bod yn ymledu cymaint, mae'n cuddio popeth arall. Ond yn ffodus i ni'r chwilodwyr, mae pob rhan ohono'n fwy tadwy. Dewch yn nes i weld y blodau. Ar hen enw am rhai'n we Helmet y Plismon. A chi'n gallu gweld pam, yn wir, os ych chi'n ifancach na deg blynydd oed, byddai chi ddim yn abod hwn fel Helmet Plismon, he'n ffasiwn. Ond mae e bach yn debyg. Felly tu fewn, falle gewch chi Lyfiad o Neithder. A dyna'r blodin. Falle gewch chi Lyfiad o Neithder, ond lle mae'r peth diddorol da'r plenegin yma yw i mi beth bynnag yw ymhennau'r hadau. Os dewch chi ar draws un eiddfed tew, fel yr un yma, gwasgwch e, a beth newch chi weld yw'r mecanyddiaeth bach naturiol, rhyfeddol yma. A wedyn, i chi'n cael yr hadau yma, sy'n blasu'n bach fel cnau pin, ansawdd caled fel cnau blasus. Felly, gan ystyried bod pobl eisiau cael gwared ar rhywfaint o'r planigyn yma, wel, y peth gorau i wneud yw i, i fita fe, ynddo fe. Hm. ni'n i'n creu bwndel mas o hwn, planigyn sy'n tyfu ar bwys y bolsym yw'r ysgawen a'i eirin, fy ffefrin. Felly, wnaethon ni siarad am flodin yr ysgawen yn un o'r darnau blaenorol. A pha wnaethon ni, wedyn ni'n sôn am wedi'r blodi'n fynd bod yr eirin yn datblygu. Nawr, mae'r eirin yma'n ddiddorol dros Ben. A sy'n ni'n gorfod dewis un plenigyn mas o'r cyfan rwy wedi sôn am eirin yr ysgawen yr un mwyaf pwysig. Yn fwyaf, ochos amser hyn o'r flwyddyn, pan mae'r tywy newid ac i ni'n cael y i a Mae'r eirin yma wedi cael ei brofi'n glinigol ar draws y byd i gynnwys rhynweddau sy'n ymladd feirws ac yn gallu cryfau iechyd. Dau beth pwysig. Mae'n bosib i chi brynu moddion eirin ysgawen dros y cwntr neu gallwch chi weithio fe chin. Mae'n ddigon syml. Eich chi'n chwilota'r eirin, falle tua 20 pen, tynnu'r eirin bant o'r goes, cymaint a chi'n galler, a rhoed rhain mewn padell a'i dod i ferwi. Gadewch nhw i oeri, wedyn i streinio, wedyn i berwi nhw to gan ychwanegu sinsir, turmeric, falle bach o cinnamon, mel a siwgir blasus. Berwch y lan, gadewch ei oeri a llwyswch i fewn i'r boteli dŵr plastig i ni'n trial cael gwared. A wedyn gadewch modfedd ar y pen, wedyn rhwch yn y rhewgell, a gallwch gadw'n iach am nes at ddim byd, rownd y flwyddyn am bris cnau. Ond ddim cnau, ond eirin.